Tervist kõikidele kuulajatele, tervitame teid taas siit 21. Kooli aulast, kus oleme hetkel salvestamas pesakasti teist episoodi. Täna on meil ka üks külaline, aga kõigepealt enne seda tutvustame ennast ka. Mina olen Martti. Ma olen Hanna, endiselt. Ja nüüd meie külalise juurde, kes meil siin täna on? Räägi endast. Ma olen Roosi, 10. C-klassist. Ja sa tead, miks sa täna siin oled? Veits Aiman. Siis on ju hästi. Jah, meie tänane teema on kindlasti paljudele üheksandikele väga huvipakkuv ja kindlasti nii mõnelgi pulss tõuseb, aga nelikatsed. Roosi, mida sa enda nelikatsetest mäletad, mis sul siis aastaega tagasi olid? Põhimõtteliselt kõike tegelikult, sest see oli minu jaoks ma arvan kõige pingelisem aeg mu elus. See soos mul oleks ikka kõik täiesti pekki, nagu sealt enam... See aga raske. Sellegi poolest oled sa ju hetkel meiega siin 21. Koolis, nii et nii pikki nüüd ka ei saanud minna kõik. Ma mõtsin ka just, et kuidas sa seda nagu seletad. Eiga see, et kuidas ma siia kooli tegelikult sisse sain, see oli väga pikk protsess ja see oli vaimselt väga raske. Ja ma arvan, et mul läks natukene keerulisemalt see kui enamustel kümnendikel, kes siis meie kooli praegu sisse said. Aga siis me hea meelega kuulame su lugu. See läheb väga pikaks. Ma üritan väga lühidelt. Tee lühidelt. Teeme lühidelt. Põhimõtteliselt, kui oli veebruari vaheaeg, siis mu ema juba hakkas mulle ütlema, et kuna on õppinud. Nüüd oleks aeg, et kuna siis oli äkki 14. märts olid katsed, siis oli siuke pinge peal. Ja mu ema ja isa tegid hästi tihti seda nalja, et noh, Lasnamäe koolid on ju ka olemas, et eks sa ise tead, mis su eesmärgid on elus ja siis ma hakkasin õppima. Ja siis kui tuli see, et noh, korona ja jäävad katsed ära, siis tuli selline pinge langus, et ma enam ei õpi. Nüüd enam katsed ei ole, öeldi, et eksamid ka ei tule ja nii. Siis mõtlesin, et mis ma õpin siis vaata. Ja siis ma istusin aprilli lõpuni äkki nii sama ja noh, kodus nagu me kõik. Ja siis tuli teada, et aga on ikka katsed. Ja siis ma olin, et no nüüd on pekkis veits. Ja siis ma hakkasin õppima nii välda või nii ma ütlesin oma vanematele, et ma õpin. Ma tegelikult ma ei õppinud, ma olin TikTokis, YouTubis igal pool, kus vähegi võimalik. Ja mul jõudis kohale, et see oli halb mõte siis, kui ma tegin selle sisseastumise lehe lahti ja mul oli ees, et alusta testi. Ja see, need testide üles ehitus juba oma, et see tõmbas ikka põhjalt ära. Ja pärast seda mul läksid, ütleme, oodatumast halvemini, aga ma ütleks, et väga halvasti need. Et ma oleks kindlasti saanud paremini. Aga käisin ühel vestlusel ära, ma algus panin ennast kusjuures reaalklassikirja, sest et ma arvas, et ma olen nii võimekas ja tubli ja kõik hästi paljud ütlesid mulle, et sa see... ju nii hästi sobiksid sinna reaalklassi. See tuli vist siis, kui sa veel õppisid, vaata katseteks, et noh, märtsis on katset. Ei, aga see oligi, ma mäletan ka veel, et kui ma olin ennast ära registreerinud katsetele, siis ma kirjutasin kohe Ave Kallase, et tead, ma ei ole kindel, et kas ikka reaalklass või humanitaarklass, et hetkel panin reaali, loodan, et läheb õigesti. No ei läinud, mul oleks reaalklassi vestlus ikka väga pekki. Ja see noh, konkreetselt niimoodi, et ma tulin nuttes ära sealt Google Meeti kõnest ja see oli 26. mai minu mõelest, kui meil olid vestlused enamustel. Ja kuni 10. juunini mul ei öeldud mitte midagi, mis mu tulevikus saab. Ja kuna ma olin nii mures, ma kirjutasin Ave Kallasele. Kirjutasin talle pika motivatsioonikirja ja ütlesin, et ma tahan ikka humanitaarklassi. Et selle, mis iganes vestlusel läks ikka väga pekki ja et humanitaarklass on ikka minu jaoks. Ja siis Ave Kallas ütles, no okei, tule siis vestlusele. Ja läksin järgmine hommik vestlusele. Mitte kellegi ei jäänud, et ma lähen sinna. Ma ütlesin emale, et ma lähen lihtsalt lähen. Ja siis seal läks kõik jumala hästi ja siis ma sain HTP lõpuks kätte. Aga see aeg, selle mai, mis on 26. mai kuni 10. juuni, ma ei maganud üldse, mul tekisid söömishäired, ma ei suutnud eksisteerida, lihtsalt ma ei tea, mis mu tulevikust edasi saab. See oli nagu väga-väga lühidalt. Aga tuleks korraks tagasi selle katsete perioodi juurde just, et see hetk, kui sa said teada, et need katsed ei toimu sellisel kujul, nagu sa ootasid, et need toimuvad paperil, vaid et sa saad neid teha siis kodus ja arvuti tagant. Kas see oli sinu jaoks nagu kergenduse hetk või just selline tunne, et oi, et mis nüüd saab? See oli mõlemad tegelikult selles osas, et mingi poole pealt endal kindlasti oli nagu selline et ei pea nii nagu tõsiselt nüüd hakkama võtma seda ja ma ei võtnud tegelikult üldse tõsiselt, ma oleks pinnat tõsisemalt võtma seda kõike. Aga
ma mõtlesin, et noh, et lihtne vaata, et mitte midagi tegelikult ei pidanud just ise väga pähe jätma. Sa siit, tohtisid isegi valemid endale ette võtta ja mingid kalkulaatorid ja asjad. Aga üks asi, mis mulle jõudis kohal, on see, et kõikidel teistel on ju ka võimalus noh, oma teadmisi natukene trikitada, et öelda rikkuda seadusi ja spikerdada. Ja siis, kui mul jõudis kohale see, et kõik teised ju saavad ka spikerdada, siis ja, see oli asi, mis mulle üldse ei meeldinud. Nagu. Kas siis oli juba hilja? Siis ei olnud hilja, ega ma sain tegelikult suht kohe aru selles, kui noh, öelda, et nüüd teete netis neid katseid. Aga noh, kuna kõigil oli võimalus väga head tulemused saada, siis see konkurents või see võimalus, et sisse saada, oli tegelikult väga-väga väike võrreldes eelmiste aastatega. Ehk siis konkurents oli selle vahel, et kes on kõige parem spikerdaja? Põhimõtteliselt tegelikult. Kas sina spikerdasid? Ma ütlen täiesti ausalt, et ei. Ma üritasin teha nii palju kui võimalik oma peaga, sest et ma teadsin seda ette, et mul oli teine valik peale 21. oli reaalkool. Ja ma mõtlesin, et no ikka reaali, no peaks saama. Kõik räägivad, ma olen nii tarki kogu aeg. Ja nüüd reaalkoolist on äkki 7 inimest terve lennu peale ära läinud, nad ei saa hakkama. Ja siis ma mõtlesin, et noh, mul ei ole ju mõtet teha, kui ma täiesti panen kõik 100% ja saan lõpuks, ma ei tea, kooli sisse mingil imeväel pärast neid vestlusi. Ja kui ma siis ju hakkama ei saa, siis on imelik. Siis kuidagi nagu on imelik, et no, kus sa tegid need katseid siis. Et ma ikka tegin oma peaga ja nagu ma aru sain, siis väga paljud leidsid erinevaid võimalusi, kuidas pikerdada. Ja Eesti keeles näiteks leiti need vastused kohe üles, kui googeldati neid. Ja me viisime teiste kümnendike vahel läbi ka küsitluse, et küsisime, kui palju mäletatakse testidest ja sooritamisest. Ja küsisime, et kas on ka selliseid lõbusaid lugusid. Ja meile isegi kirjutati, anonyms isiku poolt siis, et nad sooritsid ära oma ingliskeele testid ja siis avastasid kuskite gruppidest, et kõik olid leinud juba Googlist need ingliskeele küsimuse vastused ja siis oli see hetk, et noh, vähemalt tehti oma peaga. Ja ei, seda küll ja inglise keel ma mäletan mul, no see on mu isiklikult viha objekt, et keeled üleüldiselt ei ole väga minu teema ja ma olen humanitaarklassis, aga tol hetkel ja mul oli ingliskeel täiesti pekkis ja see oli väga, väga läbi raskust sai tehtud see, aga vähemalt sai tehtud. Kas sinu jaoks kõige raskem test oli siis inglise keel? Tegelikult või? Oli, noh, see järjekord oli eesti keel, matemaatika, inglise keel, füüsika ja ma mõtlesin, et noh, füüsikas ma olen hea, ma tean, et ma olen hea ja ma läksin, ma tegin selle pärast inglise keelt, kohe tegin füüsika lahti 19 küsimust poole tunniga ja ma mõtlesin, et sealt ei tule mitte midagi ilusat. Ja siis ma tõin 45 punkti minu mõnes sajast kokku. Nii et no see on isegi hea tulemus. Ma võin lihtsalt öelda, et mina sain, ma küll e-test ei teinud, aga ma tegin siin koolis koha peal ja mina sain 21 punkti sajast. Aga see on ka tulemus ju. See on 21. kooli eest 21 punkti. Aga sinu puhul võib siis öelda, et see ausus tasus ennast ära, sest et siin sa oled küll läbi raskust, aga siin sa oled. Ei, nagu selles osas ma üritasin hästi palju nagu jääda ise endaks, et kuna ma, mida aastad edasi seda rohkem on aru saanud, et see valetamine tegelikult ei vii mitte kuhugi. Ja kui ma kogu aeg valetan kas oma tulemustega või ma ei tea, lähen vestlusele ütlen, et isa kui hea ma olen ja tegelikult ei tee mitte midagi, siis noh, inimesed saavad ise ka lõpuks aru, et see ei ole nagu väga hea ja endal on ka siuke, peab nagu rõvetunne sisse, kui valetada niimoodi. Ja sellel aastal nüüd teatavasti toimuvad katsed siis niimoodi, et osaliselt internetis ja osaliselt paperil. Mina tegin katseid paperil. Mina mäletan seda, et ma olin kuidagi üllatavalt rahulik. Ma hullult tahtsin kooli sisse saada, aga ma ei mäleta, et ma oleksin kuidagi nagu närviline olnud. Ma lihtsalt läksin, tegin oma katsed ära ja läksin koju. Et ma ei tea, Anna. Ma ei tea, minu käsi küll värises, kui ma siin koolis istuma pidin. Mina tegin oma katseid siis keemiaklassis, enne kui sinna need ilusad suured lauad tekisid, ehk siis meil olid need väiksed imeliku kolmnurks otsaga lauad. Ja mina ikka mäletan, kui ma pidin sinna maha istuma, siis no, minu käed konkreetselt värisesid ja ma mõtlesin, mina küll otse kirjutada ei suuda mitte ühegi testi peale. Et no, hea, kui inimesed välja loevad, mis ma vastata tahtsin. Et see aasta tehti, või noh, siis kui minul võikad see, mitte see aasta, siis tehti ju ka niimoodi, et matemaatikas, noh, ei saa panna ju lihtsalt, et kirjutan nüüd vastus siia, et noh, siis teevad kõik fotomathid ja nii edasi, et siis ikka tuli noh, kirjutada ja siis öeldigi, et sul anti mingid viis erinevat lahtrit ja sa pidid kõik tehted välja kirjutama, aga arvutis
ja kõikide ruutjuurte ja nagu see oli hull jamamine, sest et no ei saa ju, ma peaks teadma, kus klaviatuuri ruutjuur on. Nagu Fox Academy või? Ei, aga Fox Academy, aga seal ei on seda juhendit juures, vaata Fox Academy, on selline väike, väike kostike, kus sul on olemas. Kus sul on kõik erinevad asjad, kus ruutjuur on. Kuidas sa lahendasid seal olukorra? Või mäleta isegi. Ei pannud lihtsalt. Ei, ma vist ei panin ikka. Keegi, minu mõttes äkki keegi klassigruppi, sest ütles, et noh, no, ruutjuur käib umbes niimoodi või äkki mul tuli vend appi. Ma ei mäleta igal juhul. Ma sain see ruutjuurega tehtud igal juhul. Aga kuidas sulle praegu tundub, et kas sa oled õnnelik, et sa said teha e-teste või oleksid sa soovinud teha ikkagi nii-öelda old school ja paberil? Ma ütleks niimoodi, et natuke mõlemad, sest kuna mul on tunne, et kui ma tegin e-testi, siis ma olin seda pinget noh, palju vähem. No see on ka kaheti mõistetav jällegi, et oleks nagu vaja seda pinget, et ikka noh, tuleviku asi ja särkvärki. Aga samas ma arvan, et kui ma oleksin tulnud siia paperi peale tegema neid 14. märtsil, ma ei oleks valmis olnud nii palju, et siia kooli sisse saada. Aga üks probleem, mis ka meie küsitlusest läbi jooksis küllaltki läbivalt, oli ajapuudus. Jaa. Jaa. Lihtsalt jaa. Füüsikast me juba natukene kuulsime. Ei, see oligi nagu, see ei kuidagi tehtud nii kompaktseks, et sul oli neli erinevat ainet, iga aine kestis pool tundi, iga aine vahel oli 5 minutit. Ja see süsteem ka, nagu, see, lihtsalt see, et sa ei saa kuhugi tagasi minna, näiteks ja füüsikas oligi see, et see 19 ülesannet ja need kõige suurtemate punkt, kuidas Eesti keeles on? Suuremate. Suuremate ikka. C-klass. Vabandus tõesti, ma tahtsin minna, see ongi alati mu vabandus, ma tahtsin olla reaalklass, kui ma humanitaarasjadega hakkama ei saa ja kui ma ei saa reaalasjadega hakkama, siis ma saan öelda, et ma olen humanitaarklass. See on aga, väga head vabandused. On küll, jah. Aga need ülesanded, kus olid kõige suuremad punktid, olid kõige lõpus. Ja siis sa need esimesed, mingi 17 ülesanded tegid ära ja sa avasid, et sul on umbes 2 minutit aega ja 80 punkti küsimused on seal kõige viimased. Ja siis nagu, see oligi, et sa ei saanud minna teha ennem neid 10 punkti küsimusi ära, et vähemalt need punktid kätte saada. Ja noh, sa ei tahtnud ka skipida neid ülesandeid, sest et äkki on just see, mida sa oskad mega hästi seal kusagil vahepeal. Ja sealt läks noh, see paanitsemine ka üleüldiselt ja kõik kogu aeg kirjutasid igale poole mingid vastuseid umbes ja nagu kõik pinisesid igal pool, et ma ema kes ka vahepeal küsimus, noh, sa oled valmis või? See on jah, see on midagi, mis tuli meil küsitluses ka ikkagi välja, et enamus inimesi ütlesid, et nagu oleks nii harjunud sellega, et sul on ikkagi võimalik vaadata kõik ülesanded üle, vaadata kohe, mida sa oskad, kergemad asjad ruttu ära teha, nii et sa ajapoolest saaksid tehtud need, kui sa tead, et sa kindlalt sealt punktid saad. Ja siis need, kus sa tunned, et sul läheb kauem aega mõtlemise peale, need teed hiljem, et vaadata, kas mõtled välja. Ja. Et hästi harjumatu oli just inimeste jaoks see, et sul on kindel järjekord ja kui tehtud ei saa nii, siis ei olegi midagi teha. Ei, ma tegelikult saan aru, miks see süsteem tehti nii, aga see on seda väga rõve. Muud ei ole öeldus või kohtas. Aga oli see probleem ka teistes ainetes peale siis füüsika? Teistes ainetes on nii palju ülesandeid võib-olla. Et matemaatikas oli äkki 8 ülesannet või midagi sükkest. Et noh, matemaatikas, noh, see ei jällegi asi, mida ma arvasin, et ma oskasin. Ja see oli, läks isegi nagu suht normaalselt väärtud see, et ma ei suutnud ruut juurt üles leida. Aga jah, eesti keeles oli äkki 4 ülesannet, inkas ka vist 4, et nagu need olid suhteliselt okeid. Aga sa siis ütleksid, et füüsikakatsetel said kõrgemad punktid, need, kellel oli rohkem õnne kui need, kes ei, kus juures, oskasid? Füüsikaga oli niimoodi, et seal, noh, sul oligi umbes ühe küsimuse jaoks ükka 1,5 minutit aega. Ja need olid enamasti sellised küsimused, kus oligi tekst või siis oli küsimus ja seal olid ülipikad sellised vastused. Ja kui sa nagu kohe läbi lugedes aru ei saanud, millest jutt käis, siis sa, noh, sa kaotad väga palju aega sinna. Ehk oli, kui sa lugesid läbi, sa on juba nagu esimesest lausest aru, sa juba liikusid edasi, sest sul oli mõte, et enam stopata selle ülesande peal. Kas sa valmistusid katseteks kuidagi mingite lisakursuste abil ka? Sest et ma tean enda puhul rääkida. Mina käisin Tallinna Tehnikaülikoolis siis füüsika lisakursustel ja füüsikakatsed, ma julgen väita, läksid mul ka päris hästi. Nii et võtsid sina mingit sellist abi? Ma ei võtnud. Ma mäletan, ma tahtsin, aga siis ma sain sest teada nii hilja, et need kahad olid juba täis kõik. Ja siis ma mõtlesin, et noh, et mul ema oli kunagi inglise keele õpetaja näiteks, et noh, inglise keelega, et noh, ma teisi asju arvas, et ma jumal hästi oskan. Ja ma tegin hästi palju konspekte. Et mul oligi vist see, et ma tegin konspekte hästi palju, aga ma ei õppinud neid konspekte.
et mul oli niisugune normaalne niisugune patakas no, lihtsalt materjali katsete jaoks, mida ma ei õppinud, aga mis mul olid olemas ja mis ma ise koostasin. Et nüüd ma need andsin juba järgmist 9. üle. See kõlab nagu minu moodi õppimine. Mul on ka kõige kohta on konspektid, need on kõik alati alles, kui kellegil on probleeme. Mul on iga asja kohta konspekt. Kas ma ise neid kasutan? Ei. Ei. Ja ma praegu ka nüüd, kui uute klassi läksin, siis kuidagi inimesed juba tunnevad mida selle järgi. Ma olen alati kõik konspektid olemas, et saab alati küsida konspekti. See, kelle poole olen, saab pöörduda oma muredega, kui ole ise jõudnud tööks valmistuda. On sul midagi meie tänastele 9. öelda? Mida sa soovitaksid neile või kuidas nad saaksid siis katseteks kuidagi efektiivsemalt valmistuda? Ma võin lihtsalt, ma panin endale telefoni kirjaliselt mingisugused sellised tipid, mida ma nagu tahaksin, et nad järgiksid kas siis õppimisel või katseta ajal või ennem katseid, et üks asi on see, mida mina ei teinud ja mis mulle võibolla siis kätte maksis, on see, et registreeri ennast hästi paljudele katsetele tegelikult. Mina registreerisin 3 ja 4 kooli katsetele. Aga ma mõtlen nüüd tagantjärgis, et ma oleks võinud kas või Pirita majandusgümnaasiumi ennast kirja panna, lihtsalt sellepärast, et seal sai pidanud tegema katseid, seal oli lihtsalt vist piirkonna järgi või midagi või hinnete järgi või midagi sellest ja VHKs igale poole. Et ma lõpuks õige ainult, ma tegin 2 paari katseid ja need olid, läksid mõlemad suhteliselt sellest meh. Ja pärast need tulemuste nägemis ma mõtlesin, et no minust ei saa mitte midagi, nii et palun regage ennast hästi palju igale poole. Kuidas sul 3 kooli katsed läksid? Ma oleks saanud jällegi paremini, aga ma ütleks niimoodi, et Estholm ja KSG üldse ma noote nimekirjas ja tüügi ei ole siia maani otsustanud, mida nad minuga teevad. Siia maani on otsustamisel vähemalt viimati, kui ma otsin. Aga kui tuleb pakkumine, et sa oled nüüd siin 10. klassi poole peal vastu võetud, kas on minek tüügi? Ma arvan, et pigem mitte, et ma olegi nii palju vaeva, et see kooli sisse saada. Ma arvan, et ma ei lahkusid enne, kui 12. klass on mööda. Kes sa siis tüügile ära ütled? Tüügile, no ma annan andeks. Ja siis üks asi, mida ütles üks mu klassijade mulle, on see, et algus, kui me pidime minema neid paperi peal tegema, siis tema üks sõbranna oli rääkinud, et ta kirjutas oma koodi valesti. Ehk ta ei saa mitte kunagi teada oma nelikatsete tulemusi. Oi. Et see on üks asi, mida ma olen... Mul endal sõber tegi üldse nii, et tema ingliskeele katsetel paperil oli see, et vastused tuli märkida vastuse lehele. Sul oli tööleht ja vastuste leht. Ja tema näiteks, ma ei tea, kas paanika hoos või kuidagi unustas ära ja ei pann mitte ühtegi vastust vastuse lehele, vaid nagu töölehele. Ja sai oma ingliskeele testi 0 punkti. Mina seal mingisugusel olimpiaadil, mis loodustajast olimpiaadil tegin samamoodi kogematu. No eks vigadest õpitakse. Jah, tõsi nii. Ja siis... Võibolla üks asi, mis mu ema õnneks ütles mulle enne katseda, ei see, et ma läksin katseta hommikul, ma võtsin endaga kaas ühe Red Bulli ja ühe kohvi ja mõtlesin, no nüüd läheb. Ja siis mu ema ütles, et kuule ära joo palun täna kohvi, et see nagu paneb sul pulsi liiga kiiresti tööle, et see on niigi puls on laes. Ja sa jood veel Red Bulli või kohvi peale ja see teeb veel hullemaks kõike. Et see oli tõesti nagu üks esimest, ma tänan oma ema, et ütles ma, et ära joo palun. Nüüd. Nagu ma muidu jube suur kofeiini sõltan, aga nagu tol hommikul ma lihtsalt ei olnud kofi. Tuleks siiski rahulikuks jääda ja mitte tarbida neid kofeiini sisaldavaid tooteid. Jah, ma palun ärge rikkuga oma tervist nendega. Meilt on küsitud ka mõningaid küsimusi. 9. poolt siis. 9. poolt, kellele me siis ka edastasime sellise küsitluse vormi. Marii Raasuke soovib teada, et kas nelikatsed on tõesti nii jube ja stressirohke asi, nagu enamus räägivad. Need katsed ise tegelikult ei ole nii hullud. Kui sa oled nendeks valmistunud, siis tegelikult katsed ise ei ole nii hullud. Aga see, et meil oli vist äkki mingi kell 6 õhtul, sa said tulemused teada ja siis sa olid terve aja nii 5 tundi ja 22 minutit tulemusteni. Nagu hästi, nagu kogu aeg selle tulemuste pärast oli pinges. Ja siis kui sa saad teada, et sa said vestlusele, siis sa oled nagu yes, aga siis sul tuleb vestlused ka läbida. Ja minu isa oli juba, et vestlused, sa oled juba koolis sees ka, vaata, et ei ole hullu ja siis seal oli nende vestlustega ja omamoodi. Aga, ja, sinna et... samasse teemasse läheb ka järgmine küsimus Helena Villandilt, ma vabandan, kui ma nimest valesti ütlen, et ta on kuulnud, et ainult umbes pooled vanadest olijatest saad 21. sisse. Ma arvan, selline laiaringi küsimus meil siin, aga et kas see peaks tõsi olema? Mina... Võin oma klassi põhjal öelda, et meil ongi täpselt pooleks mujalt ja siis 21.
mingil määral seda, ma arvan, järgitakse, aga see on rohkem võib-olla küsimus juhtkonna suunal, aga ma ei tea, kas sellest niimoodi avalikult ka räägitakse. Aga see tundub nagu loogiline. Mm-hmm. Et selles osas, ma no, jällegi ma ei tea seda süsteemi, on ju, ma ei ole seal mis iganes juhtkonnas, kes siis otsustab lõpuks, kes saab kooli sisse, aga... Meiega ei ole ära muret. Jah, ma usun, jah. Ma loodan, aga... Salaagenditega tõtsin. Jah, aga ma ütleksin selle kohta võib-olla niimoodi, et kindlasti, kui on valikas võtta keegi, kellega on näiteks samad tulemused, aga üks on oma kooli oma, teine ei ole oma kooli oma, pigem minu mõelest eelistatakse ikka seda enda kooli oma. Et juba teatakse võib-olla, et kuidas ta käitub või noh, kui on 9 aastat siin käinud ja ei ole ühtegi kaebust on, siis ma arvan, et 12. lõpuni ei tule ka võib-olla nii kaebusi nii palju. Et meil ka vaadati hästi palju, meil pidime hinnete lehe saatma ja siis vaadata kõik märkused ja kõik viimased, mingid kõik 3-2 käid ja sul üle, et kuule, mis see 3 teeb siin. Et ja meil oli see suht sõike. Aga ma arvan, selline on ikkagi nagu kõikides koolides, et kui on võimalus, siis ikkagi tahetakse eeskujulik oma kooli õpilasi. Aga noh, ma ei tea, ma näiteks enda klassi kohta võin öelda, et meil on, võingi suht julgelt öelda, et 2/3 meie klassist on täiesti selles mõttes uued õpilased siin koolis ja et võib-olla 1/3 on nii-öelda vanad, kes siin koolis on juba pikemalt käinud. Nii et Marts ikkagi sõltub mingil määral ka sellest, et mis tulemused sa saavutasid ja et kuidas su käitumine varasemalt koolis on olnud. Mm-hmm. Et kui sul probleem ei olnud, siis ma arvan, et neil ei ole väga põhjust sind kooli mitte sisse võtta, eriti kui su tulemused katsetel on ka ikkagi sellised üle keskmise. Ja ma arvan, et üks asi väga, mis mängib rolli, mis mina teen hästi palju oma vestlustel välja, oli see, et kui sa oled kooli jaoks kunagi midagi teinud, siis too see seal välja. Et nagu katsed ongi see koht, kus sa pead nii palju ennast kiitma ja see on minu mõelest hästi ebaeestlaslik asi, mida teha. Aga lihtsalt hästi palju tuleb ennast kiita ja ma tõingi välja mingisugused viimased asjad, mida ma elus olen teinud. Lihtsalt ma ühe korra käisin seal isadepäeval, käisin töötuba läbi viimas ja pärast seda juba nagu... Et kõik asja, mis sa kunagi oled kooli jaoks teinud, ma ei tea, spordivõistlused, mis me ei tea, mida iganes inimesed teevad, võitsid kunagi kunstivõistlus ära, et juba need, et kui sa oled koolile kunagi midagi teinud, siis toose kindlasti vestlustel välja. See näitab, et sa oled aktiivne inimene, et sind huvitab koolielu, sind huvitab, mis koolis toimub, mis tehakse ja sa tahad nagu osa saada sellest. Ja tavaliselt koolis hindavad seda ka suht kõrgelt. Kui juba siin vestluste peale läks jutt, siis... Mida sinult küsiti vestlusel? Kas oli midagi sellist, mida sa ei oodanud? Sa tead nüüd meile kahest erinevast vestlusest rääkida. Reaalklassi vestlusega oli see, et see on minu mõelest asi ka, mis tehakse iga aasta, on see, et esimese vestluspäeva hommikul on need inimesed, kes võetakse kohe sisse põhimõtteliselt, kellega isegi küsita mingid küsimusi. Ja sa oled sees, et siin on su hea tahta protokoll. Ja ma olin kohe esimene inimene pärast neid. Ehk mul ei olnud õrna aimu ka, mis küsimusi küsitakse. Et või kas üldse küsitakse, sest mitte keegi teine ei olnud teinud varem vestluseid. Ja ma läksin sinna, mulle vaatas vastu härra Alar Pukk ja Samoilenko on ju. Ja siis ma istusin, ma ei teanud mitte kumbagi, et kumbki on mind varem õpetanud. Ja siis Pukk rääkis hästi vaikselt, hästi rahulikult asja ennast tutvustada. Ja siis ta küsis mult 3 matemaatilist küsimust, millest ma panin 1/6 täppi. Ehk ma vastasin nagu ühes küsimusest pool õigesti. Ja ma arvan, see on põhjus, miks ma ei saanud reaalklassi sisse. Kas see oli, arvad, et nagu pinge pärast? Kindlasti oli ka see, aga ma arvan seda, et... Või no, ma tegelikult nüüd, kui ma järgi mõtlen, kui mul praegu küsitaks need küsimusi, ma oskaks jumal hästi vastata. Aga ma ei suud, ma ei tol hetkel, ma ei viinud asju nagu sõnu enam kokku. Siis ma olin kuidagi juba närvis ja siis ma olin vist oma tutvustuses ka mingi ühe fakti, et kes asja ajand juba ja siis ma pärisesin seal lihtsalt kaameras. Siin ja... ongi selline nagu hetkeline pinge, mis sulle peale pannaks, et sa nagu tead, et on vestlused, aga sa ei tea, mis toimuma hakkab ja siis lihtsalt tullakse, sõidatakse sulle sisse niimoodi siin matemaatiliste küsimustega. Ja see on nagu mingi hoiatust ka, ei on tees, nüüd me küsime, vaid nagu... Lihtsalt kohed, küsid, et noh, mis su hobid on, ju räägid, nii, ja mis on 2+2? 3. Aga ja humanitaarklassi vestlusel ma tulin kooli kohale, sest et see oli siuke eksklusiivsem. Ja tulin kohale ja siis mult enam ei küsitud mitte midagi. Ma olen, et istu maha, räägi. Nüüd sa olid valmis nagu selleks, nüüd, et tulistagi küsimusi. Ma olin valmis eesti keeles, inglise keeles. Lihtsalt mul oli kõik tekst ette ära mõeldud. Lihtsalt kõik võimalik küsimused, mis nad mul küsivad.
ja siis humanitaarklassis mul küsiti võõrsõnu. Mäletan vist menuromaani küsiti, mida ma ei suutnud vastata mingil põhjusel. Siis küsiti, kes on kuraator ja mida tähendab drastiline. Ja ma suutsin õnneks ära vastata. Tubli, sest mina praegu, kui ma mõtlema hakkan, ma ei saaks aru. Jah, ma arvan, mingil määral kindlasti meie vestlus, kes me oleme siis 11-kundikud tegime paberil neid katseid, võrreldes siis nendega nagu Roosi, kes tegid internetis, kindlasti ka mingil määral erinesid, sest et ma mäletan minult ei küsitud mitte ühtegi siis suunapõhist nii-öelda küsimust ei matemaatikaga ega millegagi seotud. No mina olen ingliskeele klass ja minu vestlused viidi läbi inglise keeles. Aga ka muust väga selliseid küsimusi ei olnud, et pidingi rääkima ise endast, mis mind huvitab. No siis küsiti, et kui pikalt inglise keelt oled õppinud, et nagu kuidas sa seda praktiseerid igapäevaelus. Aga et ja mingid otsuseid selliseid küsimusi väga ei tulnud, mis oleks tundunud nii otsustavad, et noh, kui sa nüüd sellele valesti vastad, et sellist vale vastust ei olnud olemas. Mm-hmm. Ma tean, minu üks tuttav, kes tahtis ka meie kooli inglise keele klassi saada siis samal aastal kui mina, ei saanud sisse, sest et ta nagu kuidagi juhe jooksis täiesti kokku, kui temaga hakati inglise keeles rääkima, kuigi see oli inglise keele klassi vestlus, aga noh, lihtsalt see hetk, kui sa reaalselt seal istud ja sinuga hakatakse rääkima inglise keeles, siis võib juhtma kokku tõmmata küll. Mäletan, ma istusin seal humanitaare klassi vestlusel Ave Kallase Juta Hirvega ja siis noh, lõpetati ära see ja siis Juta Hirv niimoodi vaikselt, kuule, kas sa oled kindel, et sa inglise keele klassi äkki ei taha minna? Siis ma mõtlesin seal tol hetkel, et ma täiesti ükskõik kuhu klasside mind panete juba nagu pääsemuse kooli sisse, kuigi ma olen inglise keelest täielik kobaga, et ma ei oska. Ma lihtsalt ei oska ja ma olin inglise keele eriklass ka veel kunagi. Et... Mis sa ütlesid neile siis? Ei, ma ütlesin, et pange mind kuhu tahate. lihtsalt, et siia kooli saada. Lihtsalt pea asja, et ma saan kuhugi kooli sisse, nagu siis ma mäletan, et ma olin pärast seda reaalklassi vestu, ma lihtsin kohe vestolmi, kuulge, kas teil ei ole juhuslikult, ikka ei taha mind vastu võtta. Aga jah, et see oli tõesti, see oli nagu väga tore, et me koolderime nii palju vastu ja lubas mul teise vestlusega teha. Aga Mirjam Laaksonen tegelikult küsib Mari ka, et... Mirjam Mari Mirjam Laaksonen, ma väga vabandan, et kui sa siin nelja kooli katset tegid, et miks just 21. kool? Miks just 21? Sest see oli põhimõtteliselt ainukene kool, ma teadsin midagi. Ma ei kogu elu käinud siin koolis, mu vend on käinud siin koolis. Ja noh, see oli kuidagi siuke nagu kodune. See ei pidanud hakkama otsaselt midagi, ma ei tea, ei pidanud hakkama muutma mingisugust süsteemi õppima. Ja noh, sa tead mingid õpetajad ja inimesi siin juba ja väga paljud sõbrad ei mul siit koolist ja üldiselt. Noh, muidugi ma käisin näiteks tutvumispäeval reaalkoolis ja siis ma mõtlesin, et issan, kõik tulevad kooli sisse ja naeratavad lausan. Äkki see on ainult mingi tutvumispäeva nali, ma arvan. Ei, ma arvan ka, et nagu pärast küsisin mingisugustelt reaalkooli inimestelt, et ei, tegelikult ma kõik nutame. Et nagu see on ainult see üks päev, kus näidate, et kõik on nii ilus. See on see üks päev, kui tuleb näidata, et see kool on üks lust ja lille pidu, et tulge kõik naeratavad, kõik on nii tore, lihtsalt, et tulge siia kooli. Reaalkooli meditsiiniklass oli mul teine ja sinna ma sind isegi vestlusele mitte, nii et nii palju reaalkoolist. Ja kaagi ja tikki mul tegelikult on vahet. Ma ei oleks tahtnud mitte kumbagi väga minna, aga ma oleksin nõus olnud ka minema tikki. Ma olin kaagi panin kolmandaks. Aga noh, mul juba siis, kui mul oli ennem seda teist vestlust, mul oli juba nii ükskõik, mis kooli ma lähen. Ma olin polutehnikum ennast juba kirja pannud lihtsalt, sest et mul oli vaja minna kuhugi. Lihtsalt, et gümnaasium kuskil ära lõpetada. Lihtsalt kuskil ära teha see gümnaasium, sest ma teadsin, et kui ma olen põhiharidusega, siis ma ei jõua mitte kuhugi. Nojah, alati on võimalik Austraalias mandariini farmi. Jaa, mul, ma räägin küll, Lasnamäe koolid. Need on alati on tagavara pannud. Aga jah, sellest, et võimalikult paljudele katsetele ennast kirja panna, see on küll hea soovitus, mis Roosi enne andis, et mina käisin ka hästi paljudel katsetel, või no, hästi paljudel, seal oli äkki, no ma tegin 4 katset, 3 katset, 32. keskkool, vanalinna hariduskolleegium ka, hariduskolleegium ka, äkki oli midagi veel, Nõmme gümnaasiumisse tegin ka, rohkem ei teinud, aga ja mind võeti igale poole peale VHK, mingil sellet. Ei ole piisavalt kunsti inimene. Jaa, ma just mõtlesin ka. Vist ei ole, jah, reaalklass. Võibolla sa ei läinud liiga värvilise riietusega kohale vaata. Jah, mustad riided on. Aga üks küsimus, mis meile veel on esitatud,
kas kuidas sinu arvates suhtuvad koolid sellesse, kui sa oled pannud nad teiseks või kolmandaks valikuks? Kas siis sul on endiselt võimalus sisse saada või põhimõtteliselt võid nad maha kanda? Kuidas sinul oli? Minul oli see, et ma võin meie kooli õnneks esimeseks. Aga mul oli näiteks, mul on klassiõde, kes pani minu mõelest kaagi esimeseks. Ja tal läks kaagi, ma isegi ei tea, mis, kuidas tal nii täpselt seal läks, aga igal juhul ta ei saanud sisse sinna. Ja siis... aga kuna ta on tegelikult suht tubli õpilane, sest noh, ongi põhimõtteliselt, kui sa saad vestlusele juba sisse, siis sa tegelikult, kui sa ennast suudab piisavalt palju maha müüa, siis sa tegelikult saad üks kõik kuhu kooli sisse. Müügioskus inimesed, müügioskus. Ja, täpselt. Ja mina tean rääkida seda, et mina käisin ka tegelikult 21. koolis teise eelistuse vestlusel. siin ma olen küll, selle nimel tuli natuke rohkem vaeva näha, sellest mõni teine kord võib-olla, aga üldiselt esimese eelistusena su võimalused sisse saada on ikkagi oluliselt suuremad kui teise eelistusena, sellepärast, et koolid ikkagi eelkõige tahavad neid õpilasi, keda huvitab seal koolis õppimine, ehk et koolil ei ole sind vaja, vaid sinul on seda kooli vaja. Jah, see on üks asi, mis tuleb teha nagu selgeks, et hästi palju, ma ise ka mõtlesin, no come on, no, ma olen siin koolis käinud nii palju teinud selle kooli, aga muidugi nad tahavad mind vaata. Aga no siis ma jõudsin siia kooli ja siis ta ei läinud nii hästi võibolla siis. Et see on ka, jah, et pigem müüge ennast rohkem. Kooli tuleb ka ülistada hästi palju. Et... jaa, hästi, et issand, meil on nii head õpetajad, meil on siuksed valikained. Kõik tegevused, mis tehakse, kõik jaa, asjad. Kunstinädalad ja need asi. Kui 21. soovid saada kunstinädalat reaalselt. Kunstinädal. Rääkige kõike kunstinädalast, mis te teate ja ülistage, kuidas see nii äge ja nii äge. No tegelikult ongi äge, aga lihtsalt tol hetkel seda nii palju rääkida lihtsalt. Aga seda tasub mainida alati, sest et... noh, kunstnädal siiski on meie kooli au juhkus. Eriti kui te lähete humanitaarklassi, siis tuleb kunstnädalast eraldi presentatsioon teha nende jaoks lihtsalt. Minge lihtsalt eraldi võtka ma arviti kaasa ja minge siin niimoodi, et ma nüüd räägin teile kunstnädalast ja miks ma tahan siia kooli saada. Yeah. Just vestlustel õpetajad saavad kohe aru, kes on podcasti kuulanud ja kes ei ole, millest räägitakse. No, aga me anname häid nõuande, kuidas sisse saada. Nee, ei, me kutsume andekaid inimesi meie kooli sellega hetkel. Yeah. Või julgustame neid siia jääma. Ma mäletan, ma oleks tahtnud, et keegi räägiks mulle mingisuguseid tippes. Mul ei olnud õrna aimugi ja ma oleksin oma venna juurde küsimust, et no lihtsalt saa sisse. Kerge, lihtsalt mine lihtsalt sisse. Nagu lihtsalt mine ja tee ja küll hakkama saada. Et... ja noh, mul ei olnud mitte kedagi, kes oleks väga rääkinud sellest. Ja kui see oli jube stressi rohka aeg, siis ma olen ka mitte kedagi, kes oleks rääkinud stressist kui, ja kui stressiga hakkama saada. Sest ma olen nagu, muidu noh, kooli ajal vaata ikka, et harjunud vahepeal on mitu kontrolled samal päeval või midagi. Aga niimoodi, et sul on 2 kuud järjest seda stressi lihtsalt, siis see tõmbab ikka normaalselt läbi. Ma arvan, et eriti arvestas fakti, et to hetk, kui katsed toimusid, olime me kõik juba siiski istunud ka karantiinis veidi aega. Et ma arvan, et see nii-öelda... ettevalmistus oli palju väiksem tegelikult. Ja mentaalne tervis oli ilmselt kõigil veidi selline all over the place. Ma ei oska eesti keelt rääkida. et eks pahasti. Kõigil... jah, niimoodi jah, pahasti natukene. Et kui ei olnud sõprasid näinud pikka aega õpetajatega, noh, olgema ausad eelmine aasta kevad, kui oli ikkagi esimene distantsõppes, see oli ikka päris jubedalt korraldatud, et keegi ei olnud sellises olukorras varem olnud. Ja nagu see oligi, ma mäletan, et meil oli see ka veel, et 9. kohta ei räägita mitte midagi. Et kõik uudised keerasid selle ümber, et kuidas esimese klassi lapsed ikka saavad oma katsed tehtud ja 12. eksamid, aga keegi ei räägid mitte kunagi 9. klassist. Ja siis oligi, et mitte keegi ei teanud mitte midagi, siis kõik juba olid unustanud kind of need katsed ja nii, ja siis tuli aprilli lõpus kuulge, nüüd on katsed. Ja siis alles siis hakati rohkem tegelema nendega. Jah. Eks see on midagi, see oli kõigi jaoks ka valitsuse jaoks, oli ikkagi selline väga uudne olukord, et õpetajate jaoks ka. Ja seda ja küll, jah. Eks kuidagi saab andestada selle, aga... kuidagi, läbi raskuste saame andestada. Läbi raskuste kuidagi andestada. No, see pole isegi meile andestada, sest meie ei pidanud katseid tegema, et loodame, et 10. suudavad andestada. Neil on eelis, et nad on läbi teinud vaat ühe juba see distantsõppe, et ma arvan, et on palju parem enesedissipliin kui meil, nagu meie siis lennul oli, kui me pidime tegema neid katseid, sest et meil ikka osadal oli see 6-5 unegraafik ja see on väga tervislik seal. Seda küll. Aga nüüd tuleb üks põletav küsimus, et Roosi, palju sa punkte said?
Ütleme nii, noh, ma nagu enne mainis, ma maksan paremini, on ju alati iga aasta. Minu mõttes kõik ütlevad seda. Aitab keerutamisest. Aitab keerutamisest. Me tahame fakte. Me tahame neid punkte. Eesti keel oli 79,4, matemaatika oli 60, inglise keel 64 ja füüsika oli 45,7. Uhked tulemused. Väga uhke. Need on reaalselt head tulemused. Paremad kui minu omad. Vaadates teist ja mis oli ikka päris hall. meil tegelikult neid kahe aasta katseid ei saa eriti võrrelda ka, sest et need olid niivõrd erinevad. Lihtsalt. Ja seda kindlasti, et meil ei olnud vaja füüsika katseid teha järjest ülesandeid, nii nagu need ette tulid. Mulle füüsika katse tullut meeldis, et jumal lihtne oli. Ma olin 21 punkti, nii et ei. Need ei olnud lihtsalt. Aga palju sul muud punktid olid? Me saame siin tuua nagu suunapõhiselt nüüd välja, et A-klass, B-klass, C-klass. No B-klass, mis mul oli inglise keel, oli mul 66 punkti, matemaatika 63, eesti keel 60 ja no, füüsika 21. Mul olid eesti keel, matemaatika, füüsika olid kõik 70 ringis, pluss miinus kolm siis. Ja inglise keel, ütleme nii, et läks natuke nässu. Ei, me tahame, neid teada, me häbistasime meid kahtel, et sinu kord on. Eesti keel oli 73, füüsika oli 70 ja matemaatika oli 67. Ja ei oota, Inka. Inka oli, no, 40. See on ka arvestatud tulemused läbi vähemalt. See ei ole ju nii hull. Tegelikult ei ole üldse, ma arvan, et mu enamus nagu Inka kontrolltööd on ka 40%, et see ei ole üldse hullu. Ärge muretse, mul on rohkem kui pool gümnaasiumit läbi, ma olin arvestanud selle juba. Aga tõmbab vist selle vestluse siin nüüd kokku, et aitäh sulle, Roosi. Aitäh. Soovid sa aitäh veel võibolla midagi inspireerivad siia lõppuajal 9. Julgustavad sõnad. Ärge valige endale suunda selle järgi, mida te arvate, et te tulemikus teete, sest et nii kui nii te saate selle ükskõik millisest suunast, lihtsalt tehke seda, mis te arvate, et on õige ja lõppkokkuvõttes tegelikult vahega vahet ei ole, mis klassida lähete. Kui te olete õnnelikud, siis on see on peamine lihtsalt. Ja tegelikult suund ei ole väga midagi. Peale suunainete, aga noh. No suunaained on ainuke asi, mis meil on erinev, on see, et meil pole perekonna õpetust C-klassis. Mis nagu... asja? Miks ma C-klassi elid? Okei, okei. Me kaldume teemas kõrvale. Tahaks perekonna õpetust, aga see on nii lae aine. I mean, meil on reedel pulmad. No ma räägin, no. Ma tahaks ka pulmi teha, mis jaa, no. Õpilase esinduse president Kauros Karvanaselja noogutab siin kõrval tunnustavalt. Okei, aga tõesti, suur tänu sulle, Roosi, et olid nõus tulema meiega vestlema sellel teemal. Aitäh, et kutsusite. Ja aitäh ka kõigile 9. Kes meile küsimusi saatsid, ja. Huvitundsid. Ja loodame, et teil kõigil lähevad katsed lausa suurepäraselt. Nii, nüüd on meie kõrvale jõudnud järgmine külaline, kelleks on õpilase esinduse president Kaur Oskar Vanaselja. Tere, Kaur! Tere, Marti, ja suur aus siin olla. Tore on sindki siin näha. Sa oled nüüd natukene üle poole aasta seda auväärset ametikohta täitnud. Mm-hmm. Mis tunne on? Noh, ega ma kurta ei saa. Selles suhtes on nagu väga, väga seiklusrikas olnud ja lõus olnud. Et väga lihtne tund üle lastus juures, nagu, et see on väga suur privileeg. Eks siis soovitad inimestel liituda õpilase esindusega ja hiljem presidendiks kandideerida? Ei, seda kindlasti. Saab tund üle lasta? Ei, mitte just sellepärast. See on lihtsalt selline kõrval boonus, mis tuleb, aga muidu on väga tore niimoodi inimestega palju rohkem koostud teha eriti nagu koolisiselt nagu asjad, mis ei ole ainult õppimine, mis mulle väga meeldib, et leida nagu koolist vaheldust ka. Oled sa oma alluvatega kui siis praeguse koosseisuga rahul? Vali nüüd hoolikalt, mis sa ütled, me oleme siin ka siis ei, ka alluvat. Ma olen väga rahul. Nad on kindlasti teinud mingitest aspektidest palju rohkem kui mina, mis on väga, väga tore näha. Et see podcast oli ka lihtsalt nagu, et tava ei teeme ära, siis ma nagu olge lahke, et see tuleb väga lahe ja siin me oleme. Et seda minu arust väga tore näha, et inimesed võtavad ise initiatiivi ja toovad asju lauale ja teevad tõesti ise ka ära, et me ei pea mingi tagant suruma. Kas sinu jaoks on kuidagi ebaootuspärane see õppeaasta? Sa ju teadsid aasta alguses, et see koronakriis võib olla teema, aga et me oleme nüüd ikkagi sisuliselt, ma ei tea, kolmandiku õppeaastast kodu. Oleme kodus ka ikkagi olnud täiesti. Et kas see kuidagi on möödunud see õppeaasta seni sinu jaoks ootuspäraselt või keerulisemalt, lihtsamalt, kui sa ootasid? Ma arvan, et mida me ei oodanud oli see, et me arvastasime sellega, et me lähme koju. Seda me teadsime, siis me tegime ka asju, et need, kes on näinud meil e-spordi ja seda muud. Et, aga mida me ei oodanud, ma arvan, on see, et kui me tuleme kooli tagasi, siis me ei saa
nii väga ikkagi asju teha. Et me oleme koolis, aga siiski väga palju raskendatud, et väga palju asju, mis me tuleb nüüd ees, on online siiski. Ja asjad, mis me toimuvad siis nagu koha peal või nagu, kus inimesed on tõesti koos, on ainult kas ühe klassi siseselt või on siis, ma ei tea, mingi väga vähe rahvas seal. Et see on üks asi, millega me võibolla ei arvestanud algselt, aga ma arvan, et siiski meil läheb suhteliselt sujuvalt. Ehk siis need hetkesed reeglid ürituste korraldamiseks koolisiseselt on üpriski ranged? Need on väga segased, ma ütleks isegi teatud kohaselt, sest nagu ma siiski nagu, ma näen seda pointi, aga nagu siiski teatud kohtades nagu, ma ei tea, nagu sööklas ja istuvad kõik koos ja see on nagu sama asi nagu mingi no valikainetes samamoodi. No jah, täpselt valikainet. Vanana riigikaitse. Ja nagu kunstnädal on ka kohe tulemas ja see toimub täiesti tavapäraselt, mis on fantastiline loomulikult, et meil on nagu need üritused ja niimoodi. Aga siiski võiks natukene selgem sellest asjadega, ma arvan, et kooli poolt tulla. Mis sind julgustas sügisel üldse hüppama niimoodi põhimõtteliselt pea ees tundmatusse vette? No ei keegi muu kui Marika Paun. See oli, ma olin muidu tahtnud ka end ülita küll, aga mõtlesin, ma lähen 12. Ma tahtsin 11. tegeleda rohkem veits õhviga ja muud asjadega. Aga siis üks hommik Marika ütles mulle, et kaudu või räägime juttu natuke eest, et ma arvan, et sa peaks kandideerima. No jah, kuidas ma siis Marika Paunale ei ütlen? Ja siis ma kandideerisingi. No ei saagi täpselt. Ja siis ma kandideerisingi. Alluvatest me juba rääkisime, kuidas sa tunned, et sinu koostöö kahe asepresidendi, siis Ralf Arend ja Koktaid Ranniga sujub? Nad on väga omapärased inimesed. Ei, nad on tegelikult päris tublid nagu töömeed. Nad võibolla ei näita seda nagu otselt nagu välja igal pool, aga nad on siiski nagu olemas, nad mõtlevad, nad käivad ideid välja. Ta ei vastutas praks, et üksid täiesti selle e-spordi asja, sest ma ei pidanud midagi seal tegema, see oli väga meeldiv. Ja see on nagu tore ikkagi näha, et nagu nad panevad ikka seda tööst sisse. Aga ma arvan, et see on lihtsalt selline mulje jäänud paljudele, et nad nagu ei ole kohal, sest lihtsalt ongi see nagu garantimisele piirangute tõttu, kui on mingi üritus, siis ilma näis mina kohal, sest lihtsalt nad ei saa tulla. On sind miski üllatanud? Mida sa ei osanud üldse oodata selle poole aasta jooksul või ei ole sellist asja olnud? Miski selle presidendi ametiga kaasnev kohustus? Ma arvan, et see, et nagu esiteks on see, kui palju traditsioone meil on. Ma ei oodanud seda, aga meil on tõesti ikka väga palju traditsioone, mis on tegelikult väga-väga lahe, et koolil on nii palju enud asju ja et meil on sellised sümboolikad ja erinevad asjad, nagu me tuli just seast õpilisendusele ka need märgid ja asjad. Mis on nagu väga-väga lahe, et käiks välja sellised uusi viise, kuidas näitama kooli ja kuidas erineda natuke teistest ja olla sellised omapärane. Ja teiseks ma arvan ka see, et nagu ma just enne rääkisin, see kui aktiivsed õpilased on. Et ma ei oleks elu sees oodanud näha nii palju nagu tõesti nagu tublis inimesi, kes tahavad midagi tõesti tehtud saada. Et nagu teevad, kui nad ise räägivad, ise otsivad need asjad üles, et see ära teha ja seda on väga-väga tore näha. Sa mainisid enne traditsioone. Soovid sa mõnest täpsemalt rääkida? No meil oli nüüd just see näiteks Kevie, see kokkusaamine Reaali poisi juures Tartu rahuga. Meil on olnud erinevaid mingeid nagu koolisisesed, ma ei tea, mingi ürituste nagu päevi. Ma ei oska sulle kohe näiteid tuua, aga nagu kui ma mäletan, siis ma olen käinud küll väga palju suks. Ma kantsin vist nagu mingi eelmine nädal kokku sattumuslikult, lihtsalt ma pidin 5 päeva järjest sama ülikonda. Sest mul olid lihtsalt iga päev vist mingid üritused. Et see on naljakas küll. Meeldib sulle ülikonda kanda? No see on isegi ülikond. Sest ma natuke skeemis, ma panin viigipüksid ja turtlenecki ja pintsaku selga, sest ma ei viitsi käia triiksärgiga 5 päeva. Kerge IG vaib? Jah, ärge neil lõõga. See jääb meie vahele. Lõõga kohele. Aga teine poolaast on alanud. Esimesest poolaastast me juba nägime palju huvitavaid asju, mida te olete siis teinud, näiteks need e-spordi üritused ja midagi veel. Mis teisel poolaastal ees on ootamas? No esiteks nüüd hakkab pihta, meil olema on väga õnnelik väitlisklubi põhikooli õpilastele, mis on jällegi näide aktiivsusest, sest põhikooli õpilased tõesti need täiesti suvaliselt tulid minu üritused, et tahaks väitlus proovida, ma olen nagu fantastiline. Ja siis me panime selle klubi kokku, seal on nüüd juba 14 inimesest põhikoolist registreerinud, mis on väga hea, see on kokku juba 4 tiimi. Et nendega hakkame tegutsema nüüd ja samuti me tuleb näidisväitlus ka. Ja
paar asja , mis me nüüd mõtleme teha , mis mul tegelikult just täna meelde tuli , mis ma tahtsin teha juba aasta alguses . et kui nüüd lumi maas on , võiks tegelikult teha koolisisese niisuguse suusatripi , kas Kiviõlile või siis sinnasamuse Kili Vimkamäele , et organiseerida see , sest see on tehniliselt õue asi , on ju . see kõlab meeletult ägedalt . mina hea meelega tuleksin mäele . et võtta mingi registreerimise põhjal kokku , on ju , minna mingi päev lihtsalt , et käia nagu , olla aktiivsed õues , kuna spordipäev ju ka tehniliselt see aasta olnud pole , nii et see saab olla niisuguse suusaspordipäev . suusaspordipäev , täpselt . et meil on koolis küll niisugused suusatajad , lumelauasõitjad , kes iganes , et see oleks päris lõbus . ja need , kes oskavad , saavad ju näidata ka teistele ette ja teisi õpetada . täpselt . see on turvaline tegevus , kuna maskid on ju nii või naa kõigil ees , kui sa oma nägu ära ei soovi külmutada . nii et minu arust õues need piirangud ei kehti nii väga , ma ei tea . Ma näen , et Hanna loodab, et ta saab õpetama hakata... mis sa suusamäel ? Ma ei ütleks , et ma nii väga ootan , et ma teisi õpetada saaksin , vaid ma pigem tahaks ise proovida oma lauasõiduoskusi lihvida . kas sõidate , mis te eelistate , lumelauda või suuska no... ? Kumb on lahedam ? Murdmaasuusk . okei , õige Eesti vaim tuli välja . no mina olen väiksest peale suuski sõitnud mäe peal mm-hmm. aga nüüd viimaste aastatega olen laua alla pannud ja tahaks selle ikkagi korralikult selgeks saada niimoodi , et ei lendaks iga viie minuti tagant päris ninali või selili . ma olen ka nüüd lauavõimekus maha saanud , mõtlesin ühe aastaga mõlemad randmeterad seda õppides , aga nüüd on juba kõik korras . aga oli see väärt seda ? see oli väärt seda , see on väga mõnus . see tuli , see vastus tuli väga kiiresti yeah. . aga tulles tagasi täpsemalt õpilasesinduse töö juurde , siis kas sa tunned igapäevaselt ka mingit vastutuskoormat enda õlgadel , et oled siin vastutad sa kõnnid ringi palju tundes, meid on 1400 inimest , et sinu kätes on 1400 inimese igapäevane hea . Ma ei küll ei usu seda , nagu mulle lihtsalt meeldib olla inimestele siis abis , kui nad pakuvad seda välja . Loomulikult nagu ma olen seda rõhutanud ka aasta alguses , et kui teil on mure , siis tulge appi , aga ma kindlasti või tulge küsige , siis ma aitan teid . ja aga ma kindlasti ei tunne nagu , et ma kuidagi vastutan kõigi nende inimeste eest , ma lihtsalt ei ole seda tunnet , et kui kõnnid kooli koridoris , et kõigi silmad on sinul ja kõik sosistavad omavahel . jumal tänatud . seal on see president . ei , kui see oleks niimoodi , siis ma hakkasin oma ameti vaatama . ei , aga see on lihtsalt , mulle meeldib olla jah , inimestele abiks siis , kui neil seda vaja on , et ma ei oodanudki seda , et nüüd ma pean nüüd mingi iga päev mingi ringi jooksma ja küsima , kas kõik on korras , kõik on korras , kõik korras . et ma arvan , et rohkem ongi see ülesanne õpilasesinduse presidendile , et lihtsalt toeks olla , pakkuda võimalusi välja ja vajaduse korral siis ka aidata . kas sinu tegevus on täielikult improviseeritud või on näiteks eelmise aasta president sulle juhtnööre andnud ? Kindlasti nagu , mis ma eriti olen näinud , et ma olen tegelikult olnud õpilasesindusest juba 18. klassis , kui ma olin noorteparlamendis aasta ja siis nüüd õpilasesindusest 2 aastat ja nüüd president . et mis ma nägin selle aja jooksul oli see , kus iga aasta oli uus president ja nagu , et davai , teeme kõike omamoodi , ärme võta mitte midagi eelmisest aastast ja teeme kõike niimoodi , nagu mina tahan . ja siis oli see hästi awkward , sest noh , need üritused , mis on olnud , need tulid täpselt samamoodi välja , aga iga uus üritus oli nagu , et kuidas me nüüd teeme seda , et ma ei tea täpselt . et ma tahtsin suhteliselt võtta nagu umbelaselt mingid kindlasti juhtunud üle , natukene samamoodi traditsioonis jätkata , õpilasesinduse oma nagu koosseisu ma võtsin praktiliselt täiesti nagu tema niisuguse inspiratsiooni järgi , et teha see võimalikult vabaks , võimalikult niisuguseks nagu lihtsalt sõbralikuks chatiks , isegi kui ma saan natuke vähem tehtud sellega , aga noh , see on ikkagi lõbusam . no hetkel ausalt öeldes ma arvan , et pigem on takistuseks koroona , mitte et me ei saaks tehtud midagi . tegelikult te olete ikka väga-väga tublid , et aitäh sul . jah , palun , et mis ma nägin noorteparlamendis 8. oli see , kuidas me istusime seal ja siis president küsis , et noh , mis me teeme , ja siis kõik olid vait ja keegi ei tulnud rääkida , nagu koolitunnis oleks olnud , et seda ma just ei tahtnud , et mulle meeldib , kui õpilasesindus ei ole niisugune kohustus , vaid ta ongi rohkem niisugune koolivaheldus , et see on see , mis ma väga umbeliselt üle võtsin . tahad sa ise midagi rääkida veel ? Kui sa oled põhikooli õpilane , tule väitlusklubisse , väitlusklubi hakkan andma tegelikult mina koos väitlusmaailma inimestega . tegelikult mina yeah. . kes on väitlusmaailma inimesed ? Noh , meie koolist kindlasti tulevad sinna legendaarne tiim , mis Dixon võib-olla rääkima , Craig Johnson , Maria Kuskova ja Rauno Arike ja võib-olla ka siis tiim Loren koos Anett Hermaküla , Don Federico ja Benjaminiga , et ma ei tea , lihtsalt väitlusmaailmas peab inimesi kokku , et saada võimalikult niisugune lai perspektiiv sellele .
ja siis teha väitlust ja kõike seda, et see tuleb ilmselt väga-väga lõbus. Ja siis ka väljaspoolt kooli, kui lubatakse. See on küll väga äge missioon, et varsti ehk keskkooli meistrivõistlustel ka ei ole ainult Tiki ja Treffneri omad seal ees otsas. Täpselt. Järiti, jah, praegu ongi minu arust see, mis on mingi sellel Eesti MM-il on ka ainult gümnaasiumitiimid, et mingi üks põhikooli tiim on äkki. Mis on suht kurb. Jah. Aga aitäh sulle, et sa meiega rääkima tulid. Fantastiline, aitäh kutsusite. Ja soovime sulle jõudu edasiseks pooleks õppeaastaks. Aitäh. Loodame, et koronaolud paranevad ja et ikkagi annab korraldada ka rohkem ülitusi, kaasates rohkemaid inimesi. Loodame. Ja aitäh ka teile, kallid kuulajad, kes te selle aja koos meiega siin vastu pidasite. Loodetavasti oli põnev ja kohtume juba järgmises episoodis. Tšauka! Tšau!